Uthi lo wakwam apha ekuseni, "Baby," ndithi, Vuka, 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 ndiculele." Yini? Hayi, hayi, ade ndicula abanye abantu khona, ndiculele. Hey, hayi, ndiqoma inoba zezi birthday zabo. "Happy birthday to you." Kutsho intsini engakanani. Ndithi ke mna, "Hayi bo, yinto ehlekisayo akana." Hey bethuna, awazi ne-birthday le yakho? Ndiyadlala, yeyakho, ndim ozawuculela wena. Ndithi, "Hayi, nina niyathanda usibona sizidwanguzela, soke nje singathi singozincinci, nivuyiswa yiloo nto." Uyahleka apha, uhleka untsini mene. Hey yebethu nani, yi-birthday yam namhlanje, 11/11. Niyayibona nje into yam nje ihamba njani, ithi i-date 11, umntu uphinde wazalwa ngenyanga ye-11, 1980. Ha ha, sufuna uyazi? Hayi, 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 siphele lapho. Nto njengoopokolini enoba sezithe nta indlebe zifuna uyazi uba ngowuphi unyaka, hayi, awuzuyifumana.